Tutto ce le mai, ma aveva d'armenne. Raffa. Non si spita se ecca menghi d'armenne, scusa, mette a cittoriani e menghi. Qui si se cruce se minnes on chia cancelli che on prego prega tutto testi maiva tutto mozza stili esintäjä eriloena ja tämä yhteen leikkäs teos me Gruusias menkimme, että isä kaatulle kohdalle, ja on Jaakka Sinimene, aga meille aukset me lähemme sinne tuleb tema ka kohdalle. Ja Batumis ja Pirisis on kontserit. Ja meil on muidugi suur au esindada meie riiki, sellepärast, et meil on hea orkester, meil on hea muusika, meil on tuntud muusika maa Eesti ja meil peavad olema head rahvusvahelised vahekorrad. Ja meil on väga tähtis see, et me hoiaksime kontakte, häid kontakte ja lugupidamist. Ja meil on üks väga tore esindaja siin Gruusia saatkonna näol, kes alati hea meelega näeb, kui siin ka esinevad Gruusia solistid. Toratse näiteks on mul väga hea tuttav ja väga hea helilooja olnud juba, kes on ka isegi pühendanud mulle ühe sümfoonia. Number 2. See tähendab Toratse, Aleksandr Toratse ja tema poeg, kes on haruldane pianist, kes on siin meil üsna tihti esinenud ja on väga maailmas tuntud kunstnik kui klaverikunstnik. Nii et meil on palju kontakte ja palju teisi heliloojaid ja palju tuttavaid inimesi, kes, keda me hea meelega näeks muidugi. Nii et meil on kokku 3 kontserti ja me tahaks ka muidugi võtta kaasa meie tähe praegu, kes siin suuri edusamme teeb Eesti lauluga. Elena Tšajeva, kes laulab võibolla meiega ka ühte laulu, näiteks Rahmaninovi vokaliisi, mis on hästi niisugusele häälele sobiv, mis on väga ilus, kõrge, koloratuur. Aga proovime, miks mitte, kui Eestis on tuntud ja Portugalis, hoiame põhjal, siis mängime ka temaga koos ühe aaria.